Ди адыгэ лъэпкъ, ди къуэшхэ, ди шыпхъухэ, сэлам гуапэ фыдох. Телелъэмыж нэтыным иджыри зэ къыдогъэблагъэ. Ныщхьэбэ ди гуапэу хэхэсым докӏуэ Тырку лъэныкъуэм. Ди гъусэнущ ныщхьэбэ ди ныбжьэгъу, ди щӏэ, ди къуэш лъапӏэ Кхъуэнэхэ Щэнэр Байкъал. Щэнэр езым шыгъасэщ, и ӏэщӏагъэм теухуауэ, и биографием теухуауэ къыдигъэцӏыхунщ. Абы щыгъуэ ди хьэщӏэм къедгъэблэгъэнщ, и псалъэри еттынщ, уи пщыхьэщхьэ фӏыуэ жытӏэнщ. Щэнэр макъыр къикӏмэ, пщыхьэщхьэ фӏыуэ. Фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ, Нарт. Дауэ ущыт, сыт хуэдэ? Хъарзынэщ, Тхьэразэ къыпхуэхъу, зэман зэрыуиӏэм щхьэкӏэ еуэ ди гуапэщ, мы нэтыным хыхьэу еуэ ди гуапэщ. Сэ къызгурыӏуамкэ, нобэ Къайсэрим щыӏэщ. Тӏэ, Къайсэр къалэм щыӏэс, Нарт. Дыгъуасэ сыкъэкӏуаси, Къайсэр къалэм сыкъэкӏуауэ. ӏуэху тӏэкӏу сиӏэс, ар зэфӏэзгъэкӏыжмэ, нэзгъэзэжынущ Истамбыл къалэми. Апхуэдэу ипэрейкӏыщӏэ сэри хэт къыпыщӏами, ди шыпхъухэ, ди къуэшхэ, ди нэхъыжьхэ, ди нэхъыщӏэхэ псоми сэлам гуапэ схуехыж. Щӏыналъэм, щӏыгу хъурейм, дэнэ декӏэ дыщыпсэуми, псоми сэлам гуапэ сфох. Сэри си гуапэ хъуащ Нарт дызыпыщӏар мыхуэдэу дытепсэлъыхьыну ди ӏэщӏагъэм, абы пэмыщӏ ди псэукӏэм, адыябзэм, адыягъэм, адыгэ щытыныкӏэм. Апхуэдэу дытепсэлъыхьыну сэри си гуапэ хъуащ. Ипэрейкӏыщӏэ сэ зэзгъэцӏыхужынщ. Тӏэ, уи биографием Сэ щӏэддзэнщ, дэнэ ущыщ, хэт ущыщ, ар жыпӏэтэмэ псори. Тӏэ, сэ Кхъуанэхэ сащыщщ. Къайсэр къалэм щыщщ сэ. Узуняйлэ жаӏэ, зэхэфхагъэнщ. Узуняйлэ Жаныкъуей си къуажэм и цӏэри. Жанокъуэхэм яухуауэ къуажэ сэ си къуажэр. Хэкум Майкъоп епхауэ Хъуэдз, дэ ди лъэпкъыр Хъуэдз къикӏащ, Хъуэдз къуажэми. Абы апхуэдэу зауэм къикӏауэ, апхуэдэу яухуауэ къуажэм сыкъыщыхъуащ. Пщыцӏыкӏум Къайсэр къалэ ауэ сымылъэгъуауэ къуажэм сыкъыдэкӏа гъащӏэу Истамбыл къалэм сыкъэкӏуащ, Нарт, шыгъажэм сыхэту сылэжьэну. Иджыри къэс си ныбжьыр щэщӏрэ тхус. Иджыри къэс шыгъажэ пэмыщӏ зы ӏуэху сщӏаӏым сэ егъащӏэкӏэ. Си нэр зытесхри шы слъэгъуащ, Алыхьым жиӏэмэ зытесӏмэжынум, шыращ слъагъунур. Си мурадри аращ. Дэ ди къуажэм мы ӏуэхум даурэ укъыхыхьа, даурэ мы ӏэщӏагъэр уиӏа жыпӏэмэ, дэ дыщыцӏыкӏум шы цӏыкӏу диӏэт. Сэ сцӏыхужу, ар ӏейуэ мыхуэдэу сфӏэфӏу сытесыну, къэзгъэжыхьыну, стеж мыхуэдэу зыш диӏэти, абы пэмыщӏ си ныбжьэгъухэм къуажэм псэу си ныбжьэгъухэм шыд яӏэр. Шыд яӏэти, ахэм сытежт апхуэдэу шыкӏэ. Апхуэдэу зым-зым къэдгъажурэ шыр апхуэдэу сцӏыху хъуащ. Абы япэ сэ си дадэ рэхьмэтлъых хъуащ, куэд щӏащ дунейм зэрехыжрэ, Нарт. Тхьэразэ къыпхухъу. Абыи къуажэм шы къэнэжар абы ейт жаӏэ, ди си адэ иӏэщ жаӏэ. Сэ сцӏыхужкъым а шыхэр. Дуней сэ сыкъэмыхъу япэ ищауэ къэмынэжауэ апхуэдэу. Абы пэмыщӏ зы илъэс апхуэдэу тӏощӏ дэкӏри, аргуэру сэ шы къэсщэхужащ къуажэм шы шыгъажэ дыухуэну, шы дыгъасэу, шы дыгъашхыу. Апхуэдэу шы къуажэм дыхьэжа хъуащ ди къуажэм. Шыр ди адыгэм уощӏэ, шым дыкъытехъухьащ жыдоӏэ дэ дыщыпсалъэкӏэ. Шыр апхуэдэкӏэ дыфӏэфӏщ. Абы пэмыщӏ, Нарт, къуажэм сыкъыщикӏыу Истамбыл къалэм сыкъыщыкӏуам, шыгъажэм хэту адыгэхэр щопсэу, мэлажьэ. Иджыри мэлажьэ, ипэм нэрэ нэхъ мащӏэс иджы лажьэу къэнэжар. Яутӏыпщыжащ шыгъажэ ӏуэхур, сытми сщӏэкъым. Иджы сэ щыцӏыкӏум сыкъыщыкӏуам къысхуэза адыгэхэр, сытхэр щепсалъэкӏэ мыхуэдэу адыгэбзэкӏэ сыпсэлъэну сфӏэфӏт мыхуэдэу. Адыгэхэр къысхуэзам сыту кхъыӏэ жысӏащ адыгэбзэкӏэ дгъэпсалъэ жысӏэурэ апхуэдэу дыпсалъэт адыгэбзэри. Иджы адыгэхэр жызоӏэ, Тыркум мыхуэдэу щаухуэ шыгъажэ мы организационри зыухуахэр псори адыгэс. Мы Türkiye Cumhuriyetыр щаухуам, апщыгъуэм мы шыгъажэр нэхъ мыхуэдэу мысту ягъэинащ мы шыгъажэр. Ипэм къалэ куэдым ипподром щаухуаси, шыхэр къыщожьэ. Адрей къалэхэм а ипподромхэм щылажьэ адыгэ диӏэщ, адыгэ шыгъасэ, шы игъасэу сыту, шы еплъу. Апхуэдэу адыгэ ди нэхъыжьхэр, ди нэхъыщӏэхэр щыӏэщ. Ипэм хуэдэу куэд щыӏэкъым, ар ӏейуэ тӏэкӏу си жагъуэ мэхъу, Нарт. Абы щхьэ иджы сэ мысту щыцӏыкӏум сыкъыщыдэкӏам дауэрэ жысӏэн, сэ егъащӏэм адыгэр щыпсэур, адыгэр къыздикӏар Къайсэр къэралыр зи сщӏэм, къалэу сщӏэтэкъым, адрей Тырку Адыгэ закъуэр Узуняйлэ Къайсэр къалэм епхауэ сфӏэщӏт апхуэдэу. Иджы Самсун къалэм епхауэ, адрей Дузджэ къалэм епхауэ, Мараш къалэм епхауэ адыгэхэр дызэрыцӏыхуа нэужь тӏэкӏу си гъэщӏэгъуэн къысщыхъу, гъэщӏэгъуэн къысщыхъуащ мыхуэдэу. Ахэм адыгэ щыпсэурэ, адыгэхэр псори Къайсэр щыпсэутэӏэ жысӏэурэ, апхуэдэу мыст, апхуэдэу сыщӏэ хъуащ адрей къалэхэм щыпсэу адыгэхэр. Абы пэмыщӏ иджы жысӏаси, си нэр зытесхам слъэгъуар шыт. Абы щхьэ шыгъажэм пэмыщӏ хэту къысхуэзэу адыгэ сщӏэтэкъым. Иджы си ӏуэхур зытелэжьыхьыр псори шыси, хэт къысхуэзэмэ, шыгъажэм хэтс. Жысӏэ сэр-сэру апщыгъуэм жысӏэр мырат, дунейр адыгэм шым нэрэ нэхъ нэгъуэщӏу зы ӏуэхум телэжьыхьыфынукъым жысӏэт апхуэдэу. Апхуэдэурэ блэзгъэкӏащ илъэсхэр, Нарт. Иджы араси, къыжыӏэ, Нарт. Нтӏэ, сыноупщӏыну сыхуейт, мо уэ жыпӏащ, уи цӏыкӏум щыгъуэ Къайсэри къалэм щыпсэуащ, итӏанэ Истамбылым ӏэпхъуэжащ, араӏэ? Абы щыгъуи Къайсэр, Къайсэр къалэм щып, хьэуэ, хьэуэ, Къайсэр къалэм щыпсэуаӏым. Къуажэм щыпсэуащ Къайсэр къалэм Нтӏэ, епхауэ. епхауэ, нтӏэ, Тӏэ, къуажэм жызӏэн. тӏэ. Итӏанэ абы щыгъуэ, абы иужь занщӏэу мис Истамбылым укӏуащ. Адэкӏи, Занщӏэу Истамбул сыкӏуащ. нтӏэ, адэкӏи уи еджапӏэр школэ, эколым жыпӏэмэ, ари щыбухауэ щытащ, ара, Истамбылым? Иджы мыс жыдоӏэ, школым дыщӏэздзам, а иджы къабжыкӏэр сщӏэӏым, зы илъэс пщыкӏутӏым тӏу хэмылъу. Нтӏэ. Апхуэдэу жысӏэнщ. Апхуэдиз седжэри, апхуэдэу ар сыухыр апхуэдэу мыс Истамбул къалэм сыкъыщыкӏуар. Абы пэмыщӏ седжа школыр школым сымыкӏуэ апхуэдэу апхуэдэу тыркубзэкӏэ дауэрэ къыбжесӏэну, ар адыгэбзэкӏэ къизгъэкӏыфынукъым. Апхуэдэу дыпыщӏэри апхуэдэу школыр школым сымыкӏуэу апхуэдэу сыухащ школри. Мыбдеж дерсхэм селэжьу, абы сылажьэу, абы къел зэманми дерсхэм селэжьу апхуэдэурэ сыухащ школри. Гурыӏуащ. Нтӏэ, абы иужь Ара? занщӏэу мы ӏэщӏагъэр къыхэпхащ. Ара, шыгъасэ Нтӏэ, нтӏэ, ӏэщӏагъэр мы ӏэщӏа къыхэпхри, ар уэ мыхуэдэу нтӏэ, жа. Иджы щыцӏыкӏум шыхэм сытест сэ мыхуэдэу. Гъажэхэм сыхыхьаӏым. Шыхэр мыхуэдэу шы бзаджэхэр сыгъасэурэ, сыгъасэурэ, щыцӏыкӏум апхуэдэу шы бзаджэхэм сытесыну сфӏэфӏт сэ. Тӏэкӏу си нэри апхуэдэу сшынэкъэрабгъэтэкъым, абы щхьэ сэ сытрагъэст шыхэм. Апхуэдэу шыхэм сытесу куэдрэ сыкъехуэхащ шым. Куэдрэ си ӏэпкълъэпкъыр къызэузащ. Зи щӏыпӏэ къутаӏым. Си ӏэхъуамбэ цӏыкӏур зэ къутаси, абы пэмыщӏ къута сыт сиӏэм, Тхьэм и шыкуркӏэ. Тӏанэ си ныбжьри хэхъурэ хэхъурэ тӏэкӏу нэхъ ӏэзэ сыхъуащ шыкӏэ. Иджы къепхауэ апхуэдэу шыгъасэ щыӏэмэ сщӏэӏым, иджы къепха, къемыпха зыри сщӏэӏым. Ахэри къысхурегъэгъу, ахэр дэр нэрэ нэхъ ӏэзэс, адыгэу яхэтс, ахэм дэ дыпоплъэ дыщылажьэкӏэ. Иджы дымыцӏыху зыгуэр щыӏэмэ, ахэм доупщӏыр. Ахэри адыгэси, иджы мыхъумыщӏэ зыгуэрэ жысӏэнкъым жызоӏэ. Арэзы къахъу псоми. Сытщыгъуэ жесӏами, хэт сеупщӏми, зи мыст ямыщӏу къызжаӏэ, мыр мыхуэдэщ, Шэнэр, мыр мыхуэдэщ, мыр мыхуэдэ ущӏмэ, нэхъ къекӏунущ, нэхъ фӏы хъунущ, къызжаӏэт си адыгэ ди нэхъыжьхэм. Тхьэразы псоми къахъухъу. Апхуэдэурэ уэрей мы ныбжьым сыкъэкӏуам, Нарт. Алыхьым жиӏэмэ, си, си, сыпсэухукӏэ мы ӏуэхум сытелэжьыхьыну, сылэжьэну, мы ӏуэхум сыхэтыну си мурадщ. Хъарзынэ фӏы дыдэ, Щынэр. ӏуэху дахэщ, ари Тхьэм уигъэхъулӏэ. Адэкӏэ Тхьэразы мы къыпхухъу, Нарт. ди нэтыным еплъхэм жытӏэн тхуеят, упщӏэ фиӏэмэ, Щынэр хуэзауэ зыгуэрэ упщӏэ фиӏэмэ, дев къэфтхи и лъабжьэм къэдгъэлъэгъунщ. Гугъумкэ мис ди къуэш Сэлим зыгуэрэ къитхащ. Лъабжьэм де адыгэш илэжьыным и мурадыр уи мурадыр уи хьэщӏэ. Хьэмэрэ елэжьрэ? Нтӏэ, елэжьу щытщ. Иджыри къыжыӏэт, Нарт, къызгурыӏуакъым жыпӏар. Упщӏэ иӏэт, адыгэш елэжьыным и мурад уи и мурад мис уи хьэщӏэр апхуэдэу упщӏэ иритри, хьэмэрэ елэжьрэ? Жысӏэнур Щынэр ӏэщӏагъэ куэду къыхихащ мы ӏуэхур, араӏэ? Тӏэ, мыр, мы ӏуэхур тӏэ, си ӏэщӏагъэс мыр. Мы ӏуэхур си ӏэщӏагъэс, си ӏэщӏагъэс. Иджы мы ӏуэхур мы шыгъажэр щыухуэхэр ипэм ди нэхъыжьхэр псори адыгэт, Нарт. Тырку къашэт, тырку пэмыщӏу курти къашэтти, нэхъыфӏ дыдэхэр, нэхъыфӏ дыдэ жысӏэнтэм, нэхъ мыхуэдэу нэхъыжьхэр, тхьэмадэхэр псори адыгэт мы ӏуэхур зыухуам. Аргуэру иджыри имыстым тхьэмадэхэм къыдэӏэпыкъуу адыгэ къашэт, Türkiye Jokey Kulübü жаӏэ, ину зы мыстс ар, лэжьапӏэс. Иджы Сэлим тыркубзэкӏэ къитхамэ, седжэфынт сэ. Иджы ар Хьэуэ, хьэуэ, адыгэбзэкӏэ седжэфкъым. итхащ, адыгэш илэжьыну и мурад, и мурад апхуэдэу упщӏэ иӏэт, нтӏанэ хьэмэрэ илажьэрэ? Апхуэдэу Хьэу, итхати аращ. сто, Нтӏэ. сэ со, зы илъэс тӏощӏрэ тӏу хъуащ Истамбыл къалэ сыкъызэрыкӏуэрэ, Нарт. Зы илъэс тӏощӏрэ тӏурэ хъуащ. Нтӏэ, А ари ящӏэ. пщӏэндэху, тӏэ, иджыри къэс шыгъажэ ӏуэхум сыхэтащ. Абы пэмыщӏ зи ӏуэху сщӏа. Апхуэдэу нэгъуэщӏ зы ӏэщӏагъэ сиӏэкъым. Си мурадри сыпсэухукӏэ... Мурадым дей къэкӏуэн, къэкӏуэн, абы иужь апхуэдэ упщӏэ зиӏэт. Мурад жыхуэсӏар къыбгурыӏуа? Нтӏэ, нтӏэ. Сызыхуейр, си гумкӏэ къикӏыр, си щхьэм илъыр, арапс абы и къикӏыр, Нарт. Нтӏэ, нтӏэ, гурыӏуэгъуэщ. Аращи, Ар, ар, Сэлими ар апхуэдэу наткӏэ упщӏэ, нэгъуэщӏ упщӏи абым теухуауэ щыӏэнущ. Ауэ мо уи мо уи ӏэщӏагъэм теухуауэ иджыпсту уеплъмэ, адыгэшхэр зэи плъэгъуа ди лъэныкъуэм, тырку лъэныкъуэм? Щыӏэ, щымыӏэ щыту пӏэрэ? Шыгъажэ ӏуэхум хэту жыпӏа? Нтӏэ, адыгэшы. Адыгэшхэр ди Иджы шыгъажэхэм хэту щыт. Къызгурыӏуащ иджы, къызгурыӏуащ. Мыхэм хэкумкӏэ, хэкумкӏэ щыпсэу ди адыгэ къуэшхэм пород жраӏэ. Породыр си гугъэкӏэ урысыбзэщ. Нтӏэ, урысыбзэщ. Тӏэ, пород жаӏэри, И абы и лъэпкъыр, лъэпкъ, и лъэпкъыр тӏэ, жызоӏэ. лъэпкъыр. Абы и лъэпкъыр псори арапрэ инджылыз, Нарт. Абы пэмыщӏ шы лъэпкъ къажэу ядэӏым. Иджы адыгэш къэнэжаӏым Тыркум щыпсэу, Тыркум къинэж, Тыркум адыгэш къинэжаӏым. Дунейм щыжэӏым, Нарт. Тӏэ, дуней къэралхэми инджылыз нарэ, арап, арапыш нарэ нэгъуэщӏ зыш къажэӏым. Дуней къэралым иныкъуэм, иныкъуэм нэхъ куэдым шыгъажэ ящӏ, шыгъажэ яухуэ. Псоми къыщыжэ шыр инджылызымрэ арапышщ. Абы пэмыщӏ адрей лъэпкъ зыш къагъажэу апхуэдэу ядэӏым, Нарт. Иджы мы ӏуэхур, мы ӏуэхукӏэ тӏэкӏу мыхуэдэу джэгун ахъшэ трахъаржэ, джэгукӏэ сыткӏэ мыхуэдэу. Абы щхьэ дунейм, дуней къэралхэм псоми къабыл ищӏа шыхэр инджылызымрэ, инджылызымрэ арапышщ. Абы пэмыщӏ къажэу ядэӏым. Къажэфынукъым. Гурыӏуэгъуэщ, нтӏэ. Нтӏэ, и лъэпкъыр апхуэдэу зэрыщытым щхьэкӏэ, нэхъ хуиту мыстхэм тету, зэпеуэхэм тету щыт. Фӏы дыдэ. Нтӏэ. Иджы Хъарзынэ, нтӏэ. сэ Жыӏэ. Жыӏэ, Нарт. Жыӏэ, жыӏэ, уэ. Иджы хэкум щыпсэу къуэшхэми сопсалъэ сэ Инстаграмымкӏэи, Фейсбукымкӏэи. А къуэшхэми жаӏэ сэ Тыркум адыгэш щыӏэ, адыгэш къыщыжэрэ. Апхуэдэу къызжаӏэти, уэрей си къуэш жысӏащ, къэмыжэ. Адыгэш къэнэжаӏым жысӏащ. Дэ ди адыгэхэр зауэм къыщикӏам щыгъуэ адыгэш зыкъомрэ адыгэш ягъэшхащ, ягъэсащ мыхуэдэу. Иджы къэнэжаӏым, псори хэкӏуэдэжыхьащ адыгэшыр. Апхуэдэу а лъэпкъыр къэнэжаӏым. Псори апхуэдэу хэкӏуэдэжыхьри, апхуэдэу зыхэзэрыхьауэ къэнэжащ. Жысӏари аращ, Нарт. Инджылызымрэ арапс къэнэжар, апхуэдэу къажэу. Нтӏэ, фи ӏэщӏагъэм теухуа псори мыс ипподромым шыгъажэ зэрахуэр, а? Нэгъуэщӏ зэпеуэхэр яӏэм. Тӏэ, псоми Иджы, Нарт, шыр, шыхэм зейр псори нэгъуэщӏ ӏуэху ящӏу, ахъшэ куэд яӏэу цӏыхухэращ псори. Ахъшэ куэд уимыӏэмэ, мы шыгъажэ ӏуэхур шыр угъэшхэфынукъым, угъэсэфынукъым. Абы пэмыщӏ мы шыр гугъущ, угъэсэнур, угъэшхэнур, къэбгъэжэнур. Ар ахъшэ куэд уимыӏэмэ, сэркӏэ жысӏэм, мысту къысхуагъэгъу, сэркӏэ жысӏэм, шым, шыр зейхэмкӏэ жызоӏэ. Шым зейхэмкӏэ жызоӏэри, апхуэдэу мыс уимыӏэмэ, ахъшэ куэд уимыӏэмэ, шы къэпщэхуфынукъым. Шыхэр ӏейуэ лъапӏэщ. Шы уеплъыныр, абы ишхыныр, иджы шыхэм минитӏ Истамбул къалэм минитӏ шы щыӏэщ. Ипподромым и кӏуэцӏым. Минитӏым зы шым зы шы еплъ цӏыхуу еплъу бгъэдэтщ. Абы зы мазэм ирикъуам и къыдих ахъшэр, абы пэмыщӏ шым ишхыр, иджы шым ишхыр жызоӏэ, апхуэдэу хьэмцӏий, ӏус, гуэдз сыт ишхым мы шыхэм. Мыхэм яшхыр Зы цӏыху унагъуэм я ӏэнэм ямыгъуэтыжыну, я ӏэнэм темыту апхуэдэу шхынхэр яшх мы шыхэм. Псори иджы пхъэщхьэмыщхьэр хуэдэу пхъэщхьэмыщхьэр уощӏэ, ахэр зыкъомыр яшхыр. Дэ мыхуэдэу бэзэрым щытехьам къэдмыщэхуфыну апхуэдэу пхъэщхьэмыщхьэхэр яшх мы шыхэм. Абы пэмыщӏ жызымыпс апхуэдэу жызым ӏэфӏым а къыщӏэкӏ и псым хуэдэу фо, абы пэмыщӏ апхуэдэу ӏэджэр яшх, яшхынхэм хэлъу. Иджы ӏуси яшх, ари зи яшхкъым жысӏэнкъым. Абы хэлъу зыкъом яшхыр. Иджы мыхэри иджы къыщыпщэхуну лъапӏэс псори. Иджы абы щхьэ зы шыгъажэ уеплъынур гугъус, ахъшэкӏэ и лъапӏэс, уи зэманри куэдрэ тыбоӏэхъарджэ, уи щхьэри тыбоӏэхъарджэ. Иджы тыркубзэкӏэ нэхъ псынщӏэу жысӏэнти, адыгэбзэкӏэ дауэрэ къизгъэкӏыну жысӏэм. Шыр щыбгъэсэӏэм, шыгъажэм щыхыхьам мыхуэдэу, иджы къэжэнущ мыхуэдэу, а машинэхэм йохьэри зырызурэ. Ахэм щихьа нэужь, шым зеймкӏэ жызоӏэ, иджы шыр зеймкӏэ иджы шынагъэр тӏэкӏу мыхуэдэу тӏэкӏу щӏэмэ сыт къэхъуну, дауэрэ къэжэну, къэжэфыну, мыбдейр ягъэбыдэну, мыбдей лъэпэрэпэну, мыбдей яужь къинэну, мыбдей и пэм ищыну. Ахэр мыхуэдэу зэхэзэрыхьауэ и щхьэм мэгупсысэ. Ар ӏейуэ мыхуэдэу мыс кърет, и гур мыхуэдэу къеуэ, адыгэбзэкӏэ уэ къигъэкӏ, къысхуэгъэгъу жысӏэфакъым. ӏейуэ мыхуэдэу уи къалбыр, уи гур мыс хъун хуейс абы щхьэ. ӏейуэ мыхуэдэу стресс къыует а мы ӏуэхум. Абы щхьэ жысӏэну аращ, Нарт. Ахъшэ куэд уиӏэн хуейс шы угъэшхэн щхьэ, шы угъэсэн щхьэ, шыр дэ иджы ахъшэ мыскӏэ къыдот. Сэри шы сиӏэси, зы шым и ныкъуэращ сэ сейр. Зы мыс сиӏэс, а и ныкъуэр адрей зыгуэрэм ейуэ. Апхуэдэу догъашхэ, ӏейуэ гугъущ. Иджы шыр къэжэн хуейс. Къэжэн щыжыӏар гъажэ къихьын хуейс. Къимыхьмэ, тӏу, щы, плӏы, тхум нэс ахъшэ къратыр. Иджы шы гъажэ къимыхьмэ, сытмэ, уэрей апщыгъуэ дыунэхъужам. Апщыгъуэ дыунэхъужащ къимыхьмэ. Иджы абы щхьэ уи щхьэр, уи щӏыхьэр, сыт ар, уи гур псори мы ӏуэхум хэплъхьэн хуейщ. Абы щыхэплъхьам, Алыхьым жиӏэмэ, уи шыри къэжэнщ, уи шыри шыгъажэ къихьынщ, ахъшэи къэпхьынщ, уи гур, уи щхьэр тыншу еуэнси уи унэм уекӏуэлӏэжынщ пщыхьэщхьэм. Мы ӏуэхур ахуэдэу зы ӏуэхущ, Нарт. Иджы ӏэнэм мыхуэдэу упырысу уи пащхьэм букхэр, тхылъынхэр, компьютерхэр щыту ахуэдэу улэжьэну сэркӏэ мыскъым. Сэ егъащӏэм ахуэдэу сылэжьэфыну зы си гугъэтэкъым. Зи ахуэдэу зэзэмызэ согупсысэ, ахуэдэу зы ӏуэху сиӏамэ, мыхуэдэу ӏэнэм сыпырысу жызори, зи сылэжьэфынтэкъым. Ахэр пщэдджыжь къотэджри, я лэжьапӏэм макӏуэри, мыхуэдэу я сыхьэтым зэманым йоплъри, ирикъуащ жери, егъэбыдэжри, и унэм йокӏуэлӏэж. Дэ дапхуэдэкъым. Иджы мыхэр псори спорт ищӏу шыс. Спорт ещӏэ псоми. Я я лъакъуэр, я ӏэпкълъэпкъыр зэзэмызэ мыхуэдэу къоуз, зэзэмызэ я шхалъэр, дауэрэ жысӏэн, мыхуэдэу я лъыр зыхеузэрыхьри, сымаджэ къохъу псори. И нафӏэр докӏуей. Сымаджэ щыхъуам, абы дыкӏэрытщ нэху щыхукӏэ. Зи сыхьэт зэман жытӏэм, абы дыкӏэрытщ. Ар хъужыхукӏэ, а хущхъуэ пащӏэ, хущхъуэ идогъафэ, абы пэмыщӏ ӏэджэри иращӏэри ди ветеринэрхэм. Ар хъужыхукӏэ, а хъужыхукӏэ ди унэм декӏуэлӏэжыфынукъым. А шым дыпырытс, ар хъужыхукӏэ. Мыр апхуэдэу зы ӏуэхущ. Махуищкӏэ, махуиплӏкӏэ си унэм семыкӏуэлӏэжауэ сощӏэ ипэм. Апхуэдэу зыш сымаджэ къэхъури. Апхуэдэу зы ӏуэхущ, Нарт, мыр. Нтӏэ, нтӏэ, ари лэжьыгъэщ, нтӏэ, ари лэжьыгъэ дахэщ. Цӏыхум лэжьыгъэ иӏэм ар и псэ и гур илъхьэу щытщ. Араси, Тхьэм уригъэфӏакӏуэ, Тхьэм ӏуэху дахэ ищӏ уи ӏуэхур. Тхьэразэ къыпхухъу, тхьэразэ къыпхухъу, Нарт. Нтӏэ, адэкӏэ и лъабжьэм цӏыхум ятхам дегъэплъыт. Римэ сэлам къыуихыжащ. Маринэ Алейкум сэлам. Мамбет фи пщыхьэщхьэфӏыгъуэ пхуитхащ. Фи пщыхьэщхьэфӏыгъуэ. Маринэ Мамбетыр Хэкум щыпсэу сэ Facebook мыстым итс Маринэр сощӏэ. Тхьэразэ къыхухъу аби. Ари сэлам етхыжынщ. Адэкӏи Оксанэ Дэнчэр пхуитхащ. Сэлам, сэ Кхъуэнэ Оксанэ Хуэдз щыщщ, Анкъэрэ сынысэщ, фи пщыхьэщхьэфӏыгъуэ пхуитхащ. Уэри пщыхьэщхьэфӏыгъуэ. Си благъэ иджы. Сэри Нтӏэ, Кхъуэнэ уи жысӏа, благъэ? жиӏа абы. Нтӏэ, ари Кхъуэнэщ, нтӏэ. Си гуапэщ, Благъэу си щыт. гуапэщ. Иджы Хуэдзым щопсэу жысӏати нетӏэ, апхуэдэу зыхихащ си гугъэкӏэ. Иджы мыбы тхьэмахуэ, тхьэмахуитӏ, тхьэмахуищ жысӏэнщ. Абы япэ Къардэн Ахьмэд жери зы щӏалэ гуэрэ Хэкум Налшык щыпсэу шы егъасэ аби. Абы пэмыщӏ мыхуэдэу щӏалэгъуалэм тхэквондо ирегъэцӏыху апхуэдэу щӏалэ гуэрэщ. Абы мыхуэдэу зэзэмызэ мыхуэдэу Инстаграмымкӏэ дызыпощӏэри щыпсалъэм жысӏащ сэ абдей къыщӏатхэт. Дэнэ ущыс щыт жаӏэти, сэ жысӏащ Хуэдз сэ си къуажэр, Майкъуэп епхай Хуэдз къуажэщ щыжыӏам. Апхуэдэу кириллыбзэкӏэ къыщӏатхэти, сэ зыри седжэфӏым кириллыбзэ. Мащӏэ, сэлам алейкумыр соджэ, абы пэмыщӏ зыри седжэфӏым. Ар зэзгъэщӏаси. Хуэдз щыщ къуэшхэр тхьэразэ къахухъу. Инстаграмымкӏэ макъыу къысхуахьащ. Жэнэр жиӏащ, си гуапэ хъуащ. Хуэдз щыжыпӏам сыкъыщылъэтащ жаӏэу. Апхуэдэу къуэшхэр сиӏэщ. Тхьэм разы къахухъу псоми. Абыкӏэи шы куэд ягъашхэ ди къуэшхэм, адыгэ къуэшхэм. Майкъуэп нарэ нэхъ куэд си гугъэкӏэ Налшык шыкӏэ шы ӏуэхум пырыту, шы ягъашхэу, шы ягъасэу. Ахэм адыгэ нып, адыгэ нып махуэм, адрей адыгэм теухуауэ а махуэ лъапӏэхэм ди къуэшхэм Шыгъажэ Налшык ящӏ. тӏэ, Налшык йокӏри Майкъуэпкӏэ макӏуэхэ, махуиплӏ, махуиплӏ, махуитхукӏэ гъуэгум тету. Апхуэдэу адыгэшхэр тету, фащэр ящыгъыу, ӏейуэ си гуапэ мэхъу ахэр щыслъэгъуам. Псори, уэрей тхьэразэ къахухъу, цӏыху хъарзынэхэщ псори, апхуэдэу зэзэмызэ ахэми дызыпощӏэ, мыпхуэдэу допсалъэри, Нарт. Нтӏэ, хъарзынэ дыдэщ. Жысӏэнур абыкӏэ аращ. Хэкур абы щхьэ зи сыкӏуаӏым сэ хэкум. Сыкӏуэну си щхьэми илъ, си гуми илъ щыцӏыкӏу лъандэрэ. Сщыгъуэ сыкӏуэну, даурэ сыкӏуэну сщӏэӏым. Даурэ сыкӏуэну, даурэ сыкӏуэфыну, си ӏуэхум сыкъелу. Си мурад си щхьэм илъыр араси, Тхьэм жиӏэмэ, мы лъэсым сыкӏуэну си мурадти, мы лъэсым сыкӏуэфаӏым, къэкӏуэгъэм Алыхьым жиӏэмэ, Хэкум зэ сыкӏуэну си мурад сэращ, Нарт. Тхьэм жиӏэмэ, Мысту. Тхьэм жиӏэмэ, ари гуфӏэгъуэщ, Хэкум деплъмэ, ди гур Тӏэ. къэзаӏэ. Ара. Адэкӏэ и лъабжьэм Лиуан Фирзегов, сэлам алейкум си къуэш лъапӏэхэ, къыдитхащ. Алейкум сэлам, Лиуан. Алейкум сэлам, Иуан. Мо Ибрэхьим, Егъэн, Егъэн Ибрэхьим, ди лъабжьэм нэхъ къэдгъэгъунщ. Тӏэ, Егъэн Ибрэхьим. Щыгъэху адыгэщ хэкум, жери. Оксанэ итхащ. Нтӏэ, Егъэн Ибрэхьим нтӏэ ӏуэху дахэ зохуэ адыгэшхэм теухуауэ. Егъэн Ибрэхьимыр сощӏэ, зыхэсхащ, зи мыхуэдэу шы ӏуэхум дытепсэлъыхьаӏым иджыри къэс, Нарт. И цӏэри сощӏэ, и ӏуэхури сощӏэ. Шыгъажэ адыгэш урысым епхауэ федерацием абы и тхьэмадэс, араӏэ? Нтӏэ, Ар апхуэдэу сощӏэри, нтӏэ. тӏэ-тӏэ. Цӏыгумкэ апхуэдэу щыт, Зи нтӏэ. Ар зы дерби яӏати, и гъусэу зы интервью Тӏэ-тӏэ-тӏэ. тетха. Ахэми Хъарзынэ. сэ сыкӏэлъыплъащ а адыгэ дербим. А сыкӏэлъыплъащ, шищ иухащ дербир си гугъэкӏэ. Аратэӏэ шищым. Шищым иухат. Ахэр абы сыкӏэлъоплъ, а блэкӏа гъэми сыкӏэлъыплъащ, мы гъэми сыкӏэлъыплъащ. Ахэр тӏэкӏу си гум илъыр, ахэм тӏэкӏу мыхуэдэу сепсэлъамэ, мыхуэдэу тезгъэгушхуэну, мыхуэдэу тӏэкӏу, апхуэдэу тезгъэгушхуэну, апхуэдэу си гум илъти, а жысӏэ Ахьмэд, Къардэн Ахьмэдым ахэр яхьэщӏащ. Ар си яхьэщӏам, си яхьэщӏам апхуэдэу Инстаграмкӏэ депхати, си къуэшхэр си хьэщӏэс Шэнэр жиӏащ, мыхуэдэу тӏэкӏу дедзэкъэнущ, дефэнущ, дешхэнущ, жери, сэлам гуапэ схуехыж псоми жысӏэри, ахэми зы сэлам хуесхат. Уэрей хъарзынэу зы ӏуэху ящӏэм ахэми. Я спортыр ӏейуэ гугъу зыгуэрэс. Мыри жесӏэнс ахэмкӏэ, Тыркум щыпсэу зыми ахэм ящӏэфа ӏуэхур ящӏэфыну, сэри мыхэм сахэту. Егъащӏэм дыщӏэфыну зыгуэрэӏым ар. ӏейуэ гугъуу, ӏейуэ бэлыхьу зы ӏуэху ящӏащ, Тхьэм псоми разы къахухъу. Тхьэр зыпохъу, уэри Тхьэр зыпохъу. Аткэ Уэрей хэкуми арам. зыпыщӏауэ щытмэ, фи ӏуэхури фи дауэ жыпӏэн, yani эксперту, Тӏэ. yani информацияхэр ефтынт, абыхэм къыватынт, апхуэдэу Нытӏэ. хъумэ дэгъуэ. Иджы, Аткэ Нарт, пажэ. къыжыӏэ, къыжыӏэ, къыжыӏэ. Хьэуэ, и лъабжьэм де мыст Умит сэлам Деврим hayırlı yayınlar тыркубзэкӏэ итхащ. Сэ Тыркубзэкӏэ седжэфынтэми, къитхащ ауэ мыр. Да. Мыр си ныбжьэгъу лъапӏэ, сэ Аскер уощӏэ, си Аскер си ныбжьэгъус ар, Сиуас къалэм щыщу. Армием Си ухэтам. къуэш лъапӏэс. Тыркубзэкӏэ сэлам естыжынс, ар адыгэкъым ар, тыркус ар. Да. Ümit, Devrem kardeşim, teşekkür ederim bağlandığın için. Çok sağ ol, Allah razı olsun. Yenge hanıma, çocuklara, herkese çok selamlar Ümit'ciğim. Teşekkür ederim mesajın için, sevindim. Selam. Аращ, Нарт. Си хуабжьу си къуэш лъапӏэс ар. Тхьэр разы къыхухъу, апхуэдэу къыщӏитхащ. Ари сэлам етхыжынс Умит. Нтӏэ, шырэр къыжыпӏэтэмэ, мо нэгъуэщӏ ӏуэхум дехьэнс. Адыгэбзэр дэнэ зэбгъэщӏа? Мо апхуэдэу упсалъэу, уэршэру дэнэ зэбгъэщӏа? Унэра, Ари хьэмэрэ дауэ ӏуэхур? Ари къывжесӏэнс, Нарт, иджы. Иджы ипэми уэрэ сэрэ дыпсэлъащ зы илъэситӏ япэ уцӏыхужмэ. Тӏэкӏу мыхуэдэу Нтӏэ. дытепсэлъыхьат мы ӏуэхухэм. Хасэм щыӏэу щыгъуэ. Тӏэ-тӏэ, хасэм Тетауэ дыщыӏэу. щыта. Сэ иджы, Нарт, Къайсэр къалэм епхауэ адыгэ къуажэ къом щыӏэс абдей. Иджы къизгъэкӏыфым тыркубзэкӏи, адыгэбзэкӏи. Иджы абдей къуажэ зым зым пэгъунэгъус псори къуажэхэм. Пэгъунэгъуси хэт къыпхуэзэми адыгэс, Нарт. А къуажэм уикӏи адрей къуажэм ущыкӏуэнум дорэшым тырку къуажэ дэткъым. Псори мыхуэдэу зэпэгъунэгъуу Сиуас къалэмрэ Къайсэр къалэм и дорэшым дэту Узун-Яйла зыхэпхащ. Узун-Яйла абдей а щӏым щаухуауэ къуажэ къомыр апхуэдэу зэхэтщ, зым зым зэпэгъунэгъуу. Иджы абдей къыщыхъуа адыгэхэр адрей къэралхэм къыщыхъуа адыгэхэмкӏэ нэхъ мыст, адыгэбзэр псэлъэфыну нэхъ мыст яӏэс. Дауэрэ къыбжесӏэн ар? Иджы сэ си унагъуэм адыгэбзэкӏэ мэпсалъэхэ. Си унагъуэм ахэм псалъэ нэужь Щӏыбым щӏэкӏам хэт къысхуэзэмэ адыгэбзэкӏэ мэпсалъэ. Си нэхъыжьри, си нэхъыщӏэри, си ныбжьри, хэт къысхуэзэмэ адыгэбзэкӏэ мэпсалъэ. Адыгэб дыщыцӏыкӏум апхуэдэу зыхэслъхьащ адыгэр. Иджы адыгэбзэр умыпсалъэмэ ущыгъупщэжынущ, умыпсалъэр къибгъэкӏыфынукъым псалъэхэр. Бзэ псори апхуэдэӏэ, умыпсалъэмэ ущыгъупщэжынщ. Иджы сэ мыстым Истамбыл къалэм сыкъыщыкӏуам, Нарт, сыцӏыкӏуу, ӏейуэ сыцӏыкӏут, си ныбжьыр пщыкӏутӏрэ пщыкӏутӏищ апхуэдэ, пщыкӏум, пщыкӏум щы хэлъу, апхуэдэ къыбжесӏэнщ. Иджы дэ дыщыпсалъэкӏэ къысхуэзэ адыгэхэм кхъа адыгэбзэкӏэ дыпсалъэ жысӏэт сэ. Адыгэбзэкӏэ къапсэлъыну, адыгэбзэкӏэ дыгушыӏуэну, адыгэбзэкӏэ сытмикӏэ, сытми адыгэбзэ дытепсэлъыхьынущ. Ди сэ си щхьэм илъыр, си гум илъри арат. Си унагъуэм щепсалъэмкӏэ адыгэбзэкӏэ сепсалъэт. Си къуэшхэм, си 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 ныбжьэгъухэм щепсалъэм адыгэбзэкӏэ сепсалъэт. Апхуэдэурэ, апхуэдэурэ сщыгъупщакъым адыгэбзэкӏэр, Нарт. Сэ иджы си лэжьапӏэм адыгэ щыӏэщ. Ипэм щыӏэ адыгэхэм хуэдиз куэд адыгэ щыӏэкъым. Иджы ипэм щыцӏыкӏум къысхуэзэт, тӏанэ адыгэхэр мащӏэ хъужаси, ауэ куэду къысхуэзэкъым. Къысхуэзэ адыгэхэми адыгэбзэ ищӏэкъым. Адыгэбзэ къызгуроӏуэ, хьэмрэ сыпсэлъэфкъым, жаӏэ зыкъомым. Иджы сэри адыгэбзэкӏэ сопсэлъэф жысӏэкъым, Нарт. Куэдыр къизгъэкӏыфкъым. Псалъэнагъэр куэдыр къизгъэкӏыфкъым. Иджы къэзбжыну, къэзбжынумэ зы, тӏу, щы, плӏы, тху, мыпхуэдиз къэзбжыр. Абы пэмыщӏ къэзбжыфкъым. Си ныбжьыр зэзгъэщӏаси, щэщӏрэ тху жызоӏэ, си ныбжьыр мыращ. Ари Тхьэразэ къыхухъу хэкумкӏэ си къуэш гуэрэм, апхуэдэу си къуэш гуэрэм сригъэщӏащ сэ. Иджы уэрэ дуней дэнэ декӏэ фыщыпсэуми, хэт къепхами си адыгэ къепха къуэшхэм, шыпхъуэм, ди тхьэмадэм, ди нэхъыжь, нэхъыщӏэ. Дуней дэнэ декӏэ щыпсэуми, я нэхъыпэ дыдэр адыгэбзэращ фщымыгъупщэну, зэвгъэщӏэну. Адыгэбзэр адыгагъэр зыфхэлъмэ, адыгэбзэр фщӏэмэ, дунейм теткъым зыри фхуеину. Адыгагъэ къыфхэлъмэ, адыгэбзэри фыщӏэмэ, дунейм зыри, зыри схуейкъым абы пэмыщӏ. Хабзэр ущӏу, адыгагъэр къыпхэлъу, адыгэ хуэдэу ущыту, адыгэбзэри тӏэкӏу ущӏэмэ, Уэлэхьи, дуней зыри сымыщӏэ. Не шхын схуейрэ, не дэшхын схуейрэ, не ахъшэ схуейрэ, зыри схуэмей. Мыпхуэдиз тӏэкӏур сиӏамэ, жызоӏэ. Ар жызоӏэ сэ. Иджы тхьэмахуитӏ япэ Налчык Хьэтыжьыкъуэ Руслан жари зы активист жаӏэ, зы тхьэмадэ гуэрэ къэкӏуащ. Зыхэпхагъэщ, Валерэ. уэ уощӏэ. Валерэ, нтӏэ. Валерий тӏэ, Хьэтыжьыкъуэ, Хьэтыжьыкъуэ Валерий, Руслан жысӏэнтэ. Хьэтыжьыкъуэ Валерий къыщыкъакӏуэри, а хасэм къыщыкӏуа хасэм пщэдджыжьышхэ яухуат мыхуэдэу. Шэнэр жиӏащ, Къэбэрдеибзэ уэ уощӏэ, дэ диалектыр дэ къидгъэкӏыфӏым, кхъа, жиӏащ, зэман уиӏэмэ къакӏуи, жиӏащ, Валерий къыбгъэдэс. Хъунэ жысӏащ, сэри сыкӏуащ иджы. Иджы Валерий и пэм слъэгъуати, зи сепсэлъатэкъым езым. Иджы къеблагъэ жысӏащ мыпхуэдэу сыбгъэдыхьэри, тӏэкӏу мыхуэдэу дытепсэлъыхьащ, дауэрэ укъэкӏуа, утынш, утэмам, апхуэдэу жытӏэурэ, тӏэкӏу дыщышхэм, уэ дэнэ укъикӏа, жиӏащ. Сэ жысӏащ Къайсэр къалэм сыщопсэу. Абы, абы сыкъикӏащ, жысӏащ, Истамбыл сыщопсэу. Пэж жыпӏэрэ, жиӏащ. И фӏэщ хъуакъым, жиӏащ. Уэли, жиӏащ, уэ Налчык укъикӏа, сфӏэщӏащ, жиӏащ. Валерий жысӏащ, сэ игъащӏэм Тыркум сикӏауэ Налчыки сыкӏуакъым, Майкъуэпи сыкӏуакъым, Къарачай-Черкесски сыкӏуакъым, зи сыкӏуакъым, жиӏащ. Уэли, си къуэш, жиӏащ, уи псэлъэкӏэр Налчык зы щӏалэ гуэрэ хуэдэу уопсалъэм, нэхъыфӏ дыдэу уопсэлъэжым, жиӏащ, мы къибгъэкӏ адыгэ псалъэмкӏэ. Уэри Тхьэразэ къыпхухъу, Валерий жысӏащ мыхуэдэу. Ахуэдэу а пщэдджыжьышхэм иджы Валерий мы урысым а цӏыху ябжым дэ дыадыгэс жытӏэн щхьэ, апхуэдэу зиджы Инстаграмым, Фейсбукым кърагъэкӏуэкӏри, нарт. Абы щхьэ щӏалэгъуалэхэм тӏэкӏу псалъэ иритыну къраджат ари, Валерий. Валерий иджы Валерий адыгэбзэкӏэ жиӏэхэр щӏалэхэм къэкӏуа щӏалэгъуалэхэм и ныкъуэм къыгуроӏуэ, и ныкъуэм къыгурыӏуэкъым. Сэ ахэр къезгъэхъуэрэкӏт, translate сыщӏт. Адыгэбзэ жытӏар тыркубзэкӏэ щӏалэгъуалэм яжещӏыжу. Иджы зыкъигъазэри къызжиӏар мыращ, мыш иджы фи адыгэбзэкӏэр зыхэфлъхьэ, адыгагъэр зыхэфлъхьэ, мыр фщымыгъупщэ. Дэнэ декӏэ фщыпсэуми, жиӏащ, зым зым фызрыкъуэту, фызыкъуэуву, жиӏащ, апхуэдэу адыгагъэр фымыутӏыпщу фыпсэу. Апхуэдэу жриӏэти, тӏанэ мыпхуэдэу зыкъигъэзэкӏри сэркӏэ, Шэнэр жиӏащ, нетӏэ дызэрыцӏыхуащ Шэнэррэ сэри, жиӏащ. Сэ си фӏэщ хъуакъым, жиӏащ мы и псэлъэкӏэмрэ. Налшык къикӏа сфӏэщӏащ, жиӏащ Шэнэри. Къайсэр къалэм щыпсэуауэ, къалэм щапӏауэ, Истамбул къалэм къэкӏуауэ зы щӏалэщ Шэнэр жери, ӏейуэ си гур апхуэдэу мыст ищӏащ, Тхьэразэ къыхъухъу абыи. Тӏанэ ар жиӏа нэужь, апхуэдэу и псэлъэныр иухри, нарт. А щӏалэгъуалэр къызбгъэдыхьахэщ, уэ утырку, жари, сыкъамыцӏыхухэм. Уэ мыбдей ущыс, Налшык укъикӏа, пэжу жыпӏэрэ, жаӏати, пэжу жеӏэ, жысӏащ, плъагъуэ тыркубзэи сопсалъэ. Адыгэбзэкӏи сопсэлъэф, мащӏэу жысӏащ, ауэ куэд къизгъэкӏыфым. Мы упсэлъам, жиӏащ, и ныкъуэм хуэдиз сыпсэлъэфатэм, жиӏащ, ар къысхурикъунут, жысӏэти, уэр ущыслъэгъуам, жиӏащ, мыр упсалъэу сыбгъэукӏытэжащ, жиӏащ, ар тӏэкӏу си ныбжьти, а щӏалэр. Си ныбжьти, аращ къызжиӏар. Сыбгъэукӏытэжащ, Шэнэр, жиӏащ. Тхьэразэ къытхухъу, жери. Апхуэдэ уэрейм, нарт, дытепсэлъыхьар апщыгъуэм арат. Гурыӏуэгъуэщ. Аткӏи, Иджы сэ къыжыӏэ, нарт. зэбгъэщӏа тхэн тхэкэ зэбгъэщӏауэ щыт хьэмэрэ гугъуу щыт мыс адыгэбзэкӏэ тхэну щхьэ? Алыхьым жиӏэмэ, адыгэбзэкӏэ тхынри зэзгъэщӏэнущ, нарт. Ари зэзгъэщӏэнущ. Си щхьэм ислъхьаси, сэ си щхьэм ислъхьэр сщӏынщ. Апхуэдэу зымыс сиӏэщ сэри. Си щхьэм ислъхьэмэ, сщӏынщ. Алыхьым жиӏэмэ, ари зэзгъэщӏэнущ, нарт. Адыгэкӏэ тхыныр, еджэкӏэри, тхыкӏэри Тхьэм жиӏэмэ зэзгъэщӏэнущ. Уэри араси, нарт. Иджы яужькӏэ дыухыжынущ, си гугъэкӏэ, араӏэ? Хьэуэ, иджы зы упщӏэхэр диӏэт, умыпӏащӏэмэ. Къыжыӏэ, къыжыӏэ. Къызэупщӏ, къызэупщӏ, сэ зэман куэд сиӏэщ. Къызэупщӏ, сыт ухуейми. Зэман куэд сиӏэщ сэ. Хъарзынэ, хъарзынэ. Нтӏэ, мис, Хьэтыжьыкъуэ и гъусэу мис сурэтыр къэдгъуэтащ ам щыгъуэ. Хьэтыжьыкъуэ Тӏэ, Валерэ. тӏэ, тӏэ, Хьэтыжьыкъуэ, Хьэтыжьыкъуэ Валери абдей абы ижьымкӏэ къыбгъэдэтыр Цей Йылмаз Донмэз, а Нтӏэ. Истамбул, Истамбыл Адыгэ Хасэм и тхьэмадэщ ар. Абдей Валерийрэ сэрэ ди дорэшым дэтри, Мехмет Йылмаз ари ди тхьэмадэщ, ди тхьэмадэси, апхуэдэу а махуэм къыдбгъэдэт Мехмет Мехмети. Тхьэразэ къыхухъу щыми. Хъарзынэ, хъарзынэ, фӏы дыдэщ. Нтӏэ, уэ мыстым Къайсэрийм ущалъхуащ, ауэ уи сабиигъуэр и нэхъыбэм уи щӏалэтӏанэми, уи балигъми, псори ар Истамбылым ущыпсэуащ, ауэ Тӏэ. уи адыгэбзэр къэпхъумащ, Нтӏэ. яни умыгъэкӏуэду ари къэбгъэнащи, Тӏэ. ари фӏы дыдэщ. Гугъущ, гугъущ, яни Иджы Истамбылым ущыпсэу, нэгъуэщӏ лъэпкъхэм и гъусэу, упсэу тырку лъэпкъхэм и гъусэу нэхъыбэм уи бзэр ухъумэжу хуэдэу зэрыщытар гугъущ, ауэ нэхъу дыдэу. Иджы зэрыгугъур, нарт. Иджы хэку пэмыщӏ дэтхэнэ къэрал ущыпсэуми ди щхьэр кърикӏуэр зыс. Уи Урдун щыпсэуа адыгэхэми арас. Сурие щыпсэу адыгэхэри арас. Тыркум щыпсэу адыгэхэри, Америкэ дэнэкӏэ щыпсэуми иджы къыбжесӏэнур мырас. Иджы пщэдджыжь унэм дыкъыщыщӏэкӏам къысхуэзэр тыркущ. Телевизионыр сӏущхам къызэпсалъэр тыркущ. Зы уэрэд ӏусхынум жызори, уэрэд жызыӏэр тыркущ. Уэрэдри тыркубзэщ. Треным уотӏысхьэ, метром, адрей жетым уотӏысхьэ, сыт къыпхуэзэми псэлъэгъэр, тепсэлъыхьынур псори тыркубзэщ. Иджы мыхуэдэу зы мыстым культур жыдоӏэ, поп культур мыхуэдэу культурышхуэм дыкъыхэнаси, ди культур адыгагъэр дыхъумэну апхуэдэу ӏейуэ гугъущ мыхуэдэу укъыхэнауэ. Иджы Урдунми араӏэ, арапэм укъыхэнащ. Сурие щыпсэу адыгэхэри араӏэ, арапу, арапэм мыхуэдэу къыхэну, хэнэжауэ къыхэнащ. Тыркум щыпсэу адыгэхэри аращ, нарт. Мыхуэдэу хэт къытхуэзэ тыркущ къэралым упсэумэ. Хэт къыпхуэзэмэ тыркущ. Ахэм адыгэбзэкӏэ уепсэлъэфыну, къыгурыӏуэнум, сытынум. Адыгэ къыпхуэмызэмэ, уемыпсалъэмэ ущыгъупщэжынущ адыгэбзэр. Мыр мыхуэдэщ. Иджы хэкум щыпсэу къуэшхэр къеплъахэм ар тӏэкӏу гъэщӏэгъуэну къащыхъунщ си гугъэкӏэ. Сэ щепсалъэм Ахьмэд, Къардэн Ахьмэд япэ дыдэ щепсэлъам зы сыхьэт дытепсэлъыхьат нарт мыхуэдэ. Ари зы шым хущхъуэ фӏащӏу, хущхъуэр мыхуэдэу мастэр хамылъхьэфу, апхуэдэу тӏэкӏу сызгуэпри, мыхуэдэу Инстаграмымкӏэ сыпыщӏэну мыхуэдэу сытеунщӏэри, зы тырку гуэрэ къыпыщӏэн хуейс, Ахьмэд жиӏащ, и телефоныр нэгъуэщӏ зи къуэшым иубыдти. Къыпыщӏэ жери, сэ сыпищӏащ. Тӏанэ Ахьмэд жесӏар аращ. Ахьмэд жысӏащ, си къуэш, ипэм зы макъ къыпхуезгъэхьат, сыкъэпцӏыхужа жысӏэри, ахьей усцӏыхужа Шэнэр жиӏащ. Уэ си къуэш жысӏащ, мы шым епщӏэр хъуӏым, гуэныхьщ жысӏащ, мыр, мыр мыхуэдэу ущӏын хуейщ жысӏащ. И лъынтэр къэбгъуэтыфӏым, и лъынтэр уи ӏэхъуамбэм теунщӏэнурэ, мыхуэдэу езгъэцӏыхуащ хущхъуэ пыщӏэнур. Камеракӏэ, Инстаграм камеракӏэ езгъэцӏыхуащ нарт. Иджы абы куэд, цӏыху куэд къыпыщӏащ апщыгъуэм. Жэщ кӏыфт, жэщ ныкъуэ хъуат сыхьэтри. Апхуэдиз къыщӏатхэ, къыщӏатхэ, къыщӏатхэри, псоми жиӏэр аращ, адыгэбзэкӏэр дауэрэ упсалъэрэ? Иныкъуэм куэдым я фӏэщ хъуакъым сэ Къайсэр къалэм Тыркум сыщыпсэуэ. Уэ Налшык уикӏащ, жаӏэ псоми. Абдей къыщӏатхэри, а Къардэн Ахьмэтым къызжеӏэ, сыт къыщӏэтхар жысӏэти, Ахьмэт къызжиӏэжащ. Уэ зыми и фӏэщ хъуӏым, Шэнэр жиӏащ, Налшык уикӏауэ фӏощӏ псоми, жери. Арат жиӏар. Ар тӏанэ апхуэдэу дытепсэлъыхьым дгъэбыдэжа нэужь, сэ егъащӏэм мыхуэдэу си Инстаграмым тхылъ къысхуатхыу, макъ къысхуахьу апхуэдэу слъэгъуатэм. Зыкъом, зыӏынас си телефоныр. Телефоныр зыӏынас, апхуэдэу къыбжесӏэн. Псоми макъ кърахьас, иныкъуэм кириллыбзэкӏэ къатхас. Уэ мыхуэдэу уныбжьым уиту адыгэбзэкӏэ дауэрэ упсалъэрэ, ухэмыныжауэ, адыгагъэр уӏыгъыу. Мыращ къызжаӏэт псоми. Дэ жиӏащ егъащӏэм, псоми жаӏэр аращ, Тыркум щыпсэум адыгэхэр жиӏащ мыхуэдэу хэкӏуэдыжауэ, дахэ-дахэу бзэр яӏыгъыу, дыфӏэщтэкъым мыхуэдэу жаӏащ псоми. А псом жи уэрей дыбгъэукӏытэжам жиӏащ ахэми. Иджы сэ адыгэм щыпсэухьэра, адыгэм щыпсэу адыгэм, адыгэхьэраӏым, адрей къэралхэм щыпсэу адыгэхэмкӏэ мыр къывжесӏэнущ. Фи бзэр зэвгъащӏэ, фымыщӏэми зэвгъащӏэ. Щӏакхъуэ, кхъуей, псы жыфӏэфмэ, ари къыфхурикъунщ. Сыт зэвгъэщӏэфми зэвгъащӏэ. Зыгуэр жыфӏэнумэ, тыркубзэ, арапыбзэ, хьэмрэ инджылызыбзэ къыхэмазэрыхьу жыфӏэфыну абы фыхуежьэ. Абы хуэдэу нэхъ лъапӏэу, абы хуэдэу лъапӏэу Адыгэкӏэ адыгэ щытыныр, адыгэлӏ жысӏар, адыгэлӏ хуэдэу фыщытын хуейщ, дэни декӏэ дыщыпсэуми. Адыгагъэр мыхуэдэу быдэу дыӏыгъыу, дылӏэхукӏэ адыгагъэр дымыутӏыпщыжыну. Иджы адыгагъэр жызоӏэ, дэ гуэныхь жыдмыӏэ япэ емыкӏу жыдоӏэ, ара, емыкӏу диӏэс дэ. Гуэныхь жыдори, гуэныхьыр, емыкӏур дэ гуэныхь добж. Дуней адрей лъэпкъхэм апхуэдэу зыгуэрэ яӏэкъым, дэ диӏэм хуэдэу. Дэ псапэ жыдоӏэ, псапэр адыгэбзэщ, гуэныхьыр тыркубзэщ, арапыбзэщ. Ди дэм араӏэ, ди адыгэхэм емыкӏур гуэныхь дыбжти, абы щхьэ зы псэлъэныгъэ къытхэтхьакъым. Емыкӏу жытӏэмэ, зэфӏокӏ. Жысӏэнур аращ, Нарт, дэни декӏэ щыпсэуми, ди адыгэхэр, си шыпхъуу, си къуэшу, хэт дэнэ дэтхэнэ къэралым щыпсэуми, ирырепсэу, и адыгагъэр быдэу ирыреӏыгъ. И адыгабзэри ищӏэмэ, зригъэцӏыхумэ, дунейм зыри абы пэмыщӏ хуэныкъуэну. Пэж, Жысӏэнур аращ, Нарт. Пэж дыдэщ. Нтӏэ, дэнэ ущыӏэми, адыгагъэри, адыгэбзэри ухэтын хуейщ. Нтӏанэ, уэ уадыгэ, уадыгэу щытын хуейщ. Аращ. Адэкӏэ зы упщӏэ Аращ. щыӏэт, Къадир итхауэ, Özkurt Kadir. Çocukların Çerkesçe Çocukların Çerkesçe biliyor mu? Адэкӏэ адыгэбзэкӏэ итхауэ щытщ, уи быным Тӏэ, адыгэбзэ. Адыгэбзэкӏэ итхащ. Тӏэ, адыгэбзэкӏэ итхащ. Сэ къэсшакъым, Къадир. Сэ къэсшакъыми, абы щхьэ зы щхьэгъусэ сиӏэкъым, си къуэш лъапӏэ. Абы щхьэ иджы си къуэш Абыми зы нэхъыжьым упщӏэ и абыми дытепсэлъыхьыт. Зэ иджы, зэ абы ухэмыхьэ, зэ иджы. Жыӏэ нтӏэ, Щэлэхъ, жыӏэ. Къадир, си къуэш къызэупщӏаси, абы жесӏэнщ апхуэдэу. Тэмэм. Сэ иджы, Къадир, зи щхьэгъусэ сиӏэкъым. Абы щхьэ мы жыпӏар апхуэдэу джэуап уэстыфыну. Адэкӏэ мыр къыбжесӏэн, си къуэш лъапӏэ. Иджы сэ Истамбул сыкъыщикӏыжам, мис си къуэшым и унэм щыӏэс иджы сэ. Абы и бынхэм адыгэбзэкӏэ сопсалъэ. Адыгэбзэкӏэ щепсэлъам адыгэбзэкӏэ джэуап къызэтыж жызоӏэ. Мыр яхэслъхьэну схуожьэ мыбы. Ар апхуэдэу сыкъэкӏуэхукӏэ ар зы псэлъагъэ kelime diyorum. Bir kelime öğretebilirsem ne mutlu bana. Абы щхьэ, си къуэш, жыпӏэну джэуапыр, къыбжесӏэну джэуапри мыращ, Къадир. Аращ, си къуэш. Сэ апхуэдэу итхащ, ущымысхь къашэ, жиӏэри. Апхуэдэу итхащ. Ари упщӏэу Си сиӏэщ, насып пэж ухуеймэ, Мыс Нарт. Уэ иджыри къэпщаӏым, араӏэ, Алыхьым жиӏэмэ. Алыхьым нтӏэ, ари мурад Тхьэм Тхьэм Тӏэ, уигъэхъулӏэ. ари насыпс, насыпс ари Насыпс, Нарт. тӏэ, ари насыпс. Тӏэ. Ауэ мо yani щхьэгъусэ къыхэпхэну сыт хуэдэ мыст иӏэн хуей? Уэлэхьи, Нарт. Апхуэдэу упщӏэ гугъущ, ауэ. Ари сэ дауэрэ тӏэкӏу адыгагъэ хыррелъ. Адыгагъэ хэлъмэ, абы пэмыщӏ зыри схуейкъым сэ. Адыгагъэ хэлъмэ, адыгагъэ щытынкӏэ. Бзэр жысӏэм, бзэр сэ езгъэцӏыхунщ. Адыгэ хуэдэу адыгагъэр хэлъмэ, абы пэмыщӏ зыри схуейкъым, Нарт. Жысӏэр аращ, си къуэш, мыбыкӏэ. Сэлим, Мыткӏэ итхар мыращ. ара? Лӏыжь ухъуа? Апхуэдэу итхащ. Лӏыжь ухъуа? Лӏыжь сыхъу, Зэрыжысӏэт. уэрей, иджы щӏалэгъуалэм уеупщӏмэ, лӏыжь ухъуащ, жаӏэ, си ныбжьыр щэщымрэ Ауэ джыхьэ, щӏалэщ. тхус. Иджыри Сэлим, Тхьэразэ къыхухъу. насып къыхъун Тхьэм ищӏ. Насып дахэу. Тхьэм жиӏэмэ, Тхьэразэ къыпхухъу, Нарт. Упсэу. Нтӏэ, абы щыгъуэ сыт тщӏын? Ди жагъуэщ, ауэ нэтыным и кӏэм деж нэсынщ. Нэсащ. Уэрей хъарзынэу дытепсэлъыхьам, Нарт. Тхьэразэ Упсэу. къыпхухъу, мыхуэдэу сэркӏэ мыхэр сыпсэлъэну, дытепсэлъыхьыну мысту къызэптащ. Хэт къыпыщӏами, псэуми сэлам гуапэ сыбохыж. Жысӏэнур жысӏэнури жысӏас, Алыхьым и шыкуркӏэ. Араси, си къуэш, адыгэ фщыт. Дэнэкӏэ адыягъэр, адыгэу фщытмэ, абы пэмыс зыгуэр фхуэныкъуэнукъым. Адыгэу, адыягъэ, адыгэбзэр зыхэфлъхьэи, дылӏэжыхукӏэ адыгэкӏэ, адыягъэр дыхэлъу, ди псэр яхуэдэу еттыжынс Алыхьышхуэм Тхьэм жиӏэмэ. Тхьэм псори фигъэузыншэ, Тхьэми дэни декӏэ дыщыпсэуми, дызэрыубыду, дызэрыкъуэту, дызыкъуэуву Тхьэм насып къытхуищӏ. Тхьэм псори фигъэузыншэ, Нарт. Тхьэм жиӏэмэ, псоми, псоми Тхьэм жиӏэ. Ара, нтӏэ, Месуд куэду итхащ, Тхьэм уригъэфӏакӏуэ, Тхьэр къыпхуэхъу, адыгэбзэм щхьэкӏэ жыпӏэхэр пэжщ, апхуэдэу итхащ Месуд. Аткэ Майя. Тхьэразэ къыхухъу, Месуд. Майя апхуэдэу итхащ, къаши адыгэ тӏэкӏур гъэбагъуэ. Тхьэразэ къыхухъу. Ара? Дывгъэт. Хъуна, Нарт. Мис апхуэдэу Сэлим итхащ. итхащ аргуэру. Сэлим, нтӏэ. Дывгъэтхащ, дывгъэтхащ, Тхьэм Тхьэразэ фигъатхэ. къыпхухъу, Сэлим. Тхьэразэ Тхьэразэ къыпхухъу. Нтӏэ, Дэри Шынар. дывгъэтхъам уэри, тхьэразэ къыпхухъу. Уи Аращ, ӏуэхур Нарт. дахэщ, уи ӏуэхур дахэ. Аткэ, и кэм деж зы упщӏэ сиӏэт. Уи мурадхэр сыт хуэдэ мурад уиӏэ? Сыт къакӏуэну илъэсхэм, къакӏуэну зэманым сыт пщӏыну? Куэд мурад уиӏэу къыджепӏэтэмэ. Къэпщӏэну ар Иджы къэцӏыхуащ, ауэ нэгъуэщӏ уи лэжьыгъэм теухуауэ. Иджы, Нарт, адыгэбзэкӏэ, мыр тыркубзэкӏэ жысӏэн хуейщ, адыгэбзэкӏэ жысӏэн хуейщ. Ипэмкӏэ иджы адыгэбзэкӏэ жысӏэфыну сщӏэм, тыркубзэкӏэ жысӏэнс итӏанэ адыгэкӏэ къизгъэкӏынс. Иджы адыгэкӏэ къизгъэкӏыфыну сщӏэм, абы щхьэ тыркубзэкӏэ къагурыӏуэнум, абы щхьэс. Тыркубзэкӏэ сыпсэлъэнс япэ. Şimdi ben çok küçükken yani gurbet ellere çıktığım için İstanbul gibi bir yere gitmek o yaşlarda hani yanında ailen yokken çok da yani bu noktada güvenebileceğin insan çok azken bu büyük bir cesaret şey olarak. Onun haricinde bir insanın kırılma noktası olur ya yani hayatında bazı dönüm noktaları olur. Bunu ben İstanbul'da yaşadım yani bu dönüm noktalarını. Şimdi onun haricinde İstanbul'a gittiğim zaman Kayseri'yi özlüyorum. Kayseri'ye geldiğim zaman da İstanbul'u özlüyorum. Yani nasıl diyeyim, Araf'ta kaldım. Şimdi bunun üstüne çok daha fazla bir şekilde anavatan sevgisi eklendi. Yani bu çok fazlalaştı yani. Şimdi dedim ya, Araf'ta kalmanın ötesinde bir de anavatan, gönlüm de o tarafta yani anavatan şeyine gitmek. Bir gidip görmek. Şimdi görmeyi çok istiyorum, oraya gitmeyi. Şimdi gördükten sonra da şimdi orada yaşamayı istersem acaba ne olacak onu merak ediyorum. O sebepten ötürü söyleyeceğim bu. Araf'ta kaldım yani o noktada, öyle söyleyeyim. İyi къыбжесӏэнур, Нарт, адыгэбзэкӏэ жысӏэнс, мы жысӏахэр. Сэ иджы щыцӏыкӏуу къуажэм сыкъыдэкӏа гъащӏэм Истамбыл къалэ сыкъэкӏуащ, Истамбыл хуэдэу зы къалэ. Иджы Истамбыл сыщыкӏуэжам Къайсэр ӏейуэ мыс сощӏ, Къайсэр слъагъуну си гум итщ. Къайсэри сыкъыщыкӏуэжам Истамбул сыкӏуэжыну схуожьэ. Апхуэдэу ар адыгэбзэкӏэ къизгъэкӏыфым. Адыгэ Истамбул сыкӏуэжыну си щхьэм си гум къилъщ. Дорэшу сыкъыдэнащ, Нарт. Истамбылымрэ Къайсэрым и дорэшым сыкъыдэнащ щхьэкӏэи гукӏэи, си гумкӏэи. Иджы мыхэм жызоӏэ, хэкур къыхыхьащ иджы мы щхьэ зыхэзэрыхьа. Иджы жысӏэр мыращ, хэкум сыкӏуэмэ жызоӏэ. Иджы сыкӏуэнур турист хуэдэу сыкӏуэнущ, схэплъэну. Иджы сыкӏуэмэ, сэ Къайсэрри, Истамбылри, Тыркури мыхуэдэу, къаткӏэ мыхуэдэу сыгъэкӏуатэу, Сэ хэкум сыпсэужынущ жысӏэмэ, ари даурэ хъуну жызоӏэ. Абы щхьэ иджы си щхьэр ӏейуэ зэхэзэрыхьауэ щытщ абыкӏэ. Иджы ипэм жысӏэр мырат, Истамбул сылэжьэнти, Истамбул сыщылэжьам, си лэжьэныр, си ныбжьри ирикъумэ, Къайсэр къалэм сыкъэкӏуэжынщ, си къуажэм сыкъыдэтӏысхьэжынси, ӏэщ зыгуэрхэр къэсщэхунси, си къуажэм мэш тӏэкӏу хэсхьэнси, апхуэдэу сыщыпсэунщ жысӏэт ипэм. Ар жысӏэти, Истамбул сыщыкӏуам, иджы Истамбул си гум ӏейуэ ис, Истамбул ӏейуэ фӏыуэ солъагъу Истамбул къалэр. Иджы ар сыутӏыпщыжу Къайсэр къалэм дауэрэ сыкъэкӏуэжыну жызоӏэ. Араси, Нарт, ныджыркӏэ си щхьэр ӏейуэ зэхэзэрыхьащ абыкӏэ. Сыт сщӏэну, си мурадыр сыт, уэли, ӏейуэ си щхьэр зэхэзэрыхьауэ. Ныджыркӏэ мыхуэдэс, Нарт, си щхьэр ӏейуэ зэхэзэрыхьауэ сопсэу ныджыркӏэ. Гурыӏуэгъуэщ. Нтӏэ, абы щыгъуэ хэкум зыпыщӏауэ щытмэ, ди зы хъыджэбз къаши, хэкум Ар щыщи, зи къыхомыгъэзэрыхь ар зэ иджы. нэхъ зэхэзэрыхьауэ щытын. Нтӏэ, Шынар, Зэ иджы зи ара, къыхомыгъэзэрыхьа. ара, нтӏэ, ди жагъуэщ, ауэ нэтыныр и кӏэм деж нэсащ. Ӏейуэ дыбгъэгуфӏащ Хъун, ана. уи псалъэ дахэхэм, уи гупсысэхэм, псори дедэӏуэри, уи ӏэщӏагъэ дахэри къыдыбгъэцӏыхуащ, ари фӏы Тхьэразэ дыдэщ. къыпхухъу, Нарт. Упсэу, Шынар, ӏейуэ ди гуапэщ. Нтӏэ, аращ. Тхьэразэ къыпхухъу, Нарт. Сэлам Хэкэр гуапэ зыхуэзэзынщ, схуехыж Тхьэм фи унагъуэми. Хъун, ана, къэпсалъэ, Нарт. Дызэпсэлъэжынщ, Тхьэм жиӏэмэ. Ара, нтӏэ, Хъун, ди ана. нэтыным еплъахэм сэлам ехыжа. Ди нэтыныр и кӏэм деж нэсащ. Адэкӏи Мэрем щхьэщыкъахуэм Тхьэм жиӏэмэ иджыри зэ дызэхуэзэнщ. Ди лъэпкъ дэнэ щыӏэми, Тхьэм мамыру дунейм дигъэта. Щыта.